Shalom. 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 Tuni hih lai-a hong pai Pasian mi siangtho khempeuhte aw, Topa note tungah shalom nopna thupha hong pia ciat ta hen. Amen. Kimsan le Sanute khut kilena kalsuan nading hun sungah hong kihel thei a kuamah ciat tungah ka lung uh dam hi. Nuam ung. Hih banga hun hoih hun pha hong pia i Pasian tungah i lungdam hi. Kimsan le Sanute hih banga khut kilena kalsuan theih nadingah Sanu zong a pa Pa Thang le a nu Nu Dim ten khut kilena kalsuan khawm thei dingin phalna a khuan nong piak manun Sanu nu le pa le a sanggamte tungah zong ka lung uh dam hi. Topa'n thupha hong pia ta hen. Kimsan le Sanute Pasian min tawh khut kilena kitenna siangtho hong piaksak Sia Dal Piangte le a innkuanpihte tungah zong ka lung uh dam mahmah hi. Topa'n thupha hong piaksak ta hen. Hih bang a pian theih nadinga a kitangsam bangbang hong vaihawmsak sia siamahte a kipan pawlpi upate, pawlpi mi a kuamah ciat tungah zong ka lung uh dam mahmah hi. Tua hi a, hih kitenna hun sungah hong uapa hong pai, hong lungdampih sanggamte le tanau meltheih a tuamtuamte tungah zong lungdam mahmah ung. Topa'n thupha hong piaksak ciat ta hen. Amen. Lungdam mahmah ung ei leh Kimsan pianna nu le pa. Halleluiah. Amen. Halleluiah. Amen. Halleluiah. Amen. Lungdam mahmah ei, Topa hoihna hi ei, tuni hih banga hun hoih hun nuam hong pia a hong ompih i Topa Pasian minthanna ngah tawntung ta hen. Amen. Tuni u le nau a kuamah ciat pawlpi mi a kipan hih ci banga tutkhop khawlkhop i neihna pen ko zong inn lamah bangmah inn lam pana panpih theihna om lo. Ahi hangin Pasian in ah no a om teng Pasian in hong zang in ah Pasian in hong ompihna pen Pasian tung le nomau tungah nakpi takin ngen zawh loin ka lungdam mahmah e. Topa'n thupha hong pia ta hen. Masuan maban, sepna bawlna, inn ma lo ma nusia a hih ci banga hong tutpih, hong khawlpih, hong pai sanggamte, pawlpi mite, san le nu le pa kuamah ciat tung Topa'n a zah tampi le cidamna le innkuan sungah lungnopna, ngualzawhna hong piak nading in ah Topa tungah thup lungdam ko hang ei. Ken ka ngen ding tua teng hi ei, lungdam ing ei leh. Lungdam mahmah ei, tuni Kimsan le Sanute mopawi nuamtakin hong zang theisak i biak Pasian in minthanna le pahtawina a tang ta hen. Kei pen Kimsan pano hi ing ei. Kimsante hih banga kiten theihna, Pasian thupha, Pasian hoihna hong musak a nisim in ah i nuntakna hong kem Topa in ah minthanna le pahtawina tang ta hen. A masuan a bante uh ma honsak hen la, Topa in ah a kalsuanna uh, a sepbawlna a mabante uh zom thei a, cidamtak a masuante uh Topa in ma honsak a, lampi man lakan ama hoihna hong musak ding i Topa Pasian in ah minthanna le pahtawina tang ta hen. Topa hoih ei, nu le pa kong kihel theih loh hangin ah thupha hong pia hi Mungkang. nau ahi Kim San zi neihna hangin ah hong buaipih khua le tui u le nau tungah lungdam mahmah ung ei. Pawlpi mimal a neu a lian tungah lungdam ung ei. Ko tanga a ding Pasian tapate, Pasian tanute tungah Topa in ah na gim na tawlna uh, na buaina khempeuh uh thupha a namnamin hong suk kik hen aw. A moi pen pan ham pen dong. Tunin kei pen a pa neu zia Nu Cing hi ngei. Mungkangte, Kim Sante, na vaihawmnate uh Topa in hong gualzawhpih. Tuithang leitang panin ah Topa in hong domsang, hong tawisang in ah America hong tun Pasian in ah America ngama kitenna siangtho hong ngahsak Topa tungah lungdam hang. Kim San le San nute cidam khansauna thupha hong pia henla, San nu mahmah zong tuni a kipan Tuithang mi hi ta na hih manin ah Topa Pasian in ah na cingdamsak henla, u le nau, nu le pa a dingin na nuntakna thupha hong hisak ta hen. I biak Pasian minthanna hi ta hen aw. Ken tua zang ngen ning ei. Amen.